Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati yaitu Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta istri tercinta. Dan yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Juga yang kami hormati Bapak Lurah setempat yang punya wilayah yang saya hormati. Dan yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Di hari pestanya Bapak Saibul Hajat atau Ibu Saibul Hajat, moga-moga Allah memberikan kesehatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Baiklah para hadirin sekalian, sebagaimana biasa untuk malam ini kita putarkan saja dengan lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Kita putarkan saja dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Selamat mendengarkan. Bapak Hajat keluarga. Buat Abang Iqbal. Jangan dipikir memang sampai terlalu sayang. Jangan dipikir sampai terlalu. Salah jodoh masa kemana. Buat Komando Rasa. Warung bingung depan sawangan. Buat Komando Rasa. Ini Komando Rasa. Warung bingung depan sawangan. Kalau pelipis mandi Bang Jaya genteng sepanjang kali. Ada buat Bang Jaya genteng. Hati saya bingung pemandor Arnold pakai layangan. Hati bingung bagai layangan. Kalau sedih menangis sepanjang hari. Buat Komando Arnold. Buat Komando Arnold. Siapa suka berbulu tenda. Buat Bang Jaya genteng. Siapa suka berbulu tenda. Kalau tenda dibulu dari Bekasi. Komando Rasa. Siapa suka menolong saya? Siapa suka menolong saya? Saya ditolong, terima kasih. Eros ini udah mulai kelem nih, keras nih. Udah mulai sedikit aja, jangan diturunin lagi, naikin sedikit. Apanya tuh? Nggak tahu. Versi selamat datang kami kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat, Ibu Saibul Hajat sekeluarga. Untuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Legit, legit. Baru ini lah legit ini. Apa yang legit sih Bang? Itu. Min, mana Min? Ada kardus nggak Min? Kesetrum dulu kita nih. Min. Kita dengarkan bersama sebuah lagu versi selamat datang. Kami kirimkan untuk keluarga besar Saibul Hajat sekeluarga. Juga kami kirimkan untuk para pedagang semuanya, para pedagang. Semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Kumpul. Biar pada kumpul dah. Iya. Yang dari lor, dari kidul, dari wetan. Benar. Biar pada kumpul semua. Udah yang kumpul. Jauh maupun yang dekat biar pada kumpul. Iya. Tuh Bang Bodong udah ada tuh. Iya, benar. Bang Jaya Genteng. Bang Ajay tertawa aja. Iya. Emang udah dikirimin dari Saibul Hajat? Belum. Tenang. Lagi sibuk. Juga kami kirimkan teruntuk Bang Jaya Genteng, Bapak Mandoro Edi, Bapak Mandor Asan yang punya kawasan Babakan Asem. Juga untuk Bapak RT, Bapak RW, semuanya yang punya lingkungan. Semoga terhibur selalu bersama Sinar Terang. Oke, kali ini kita putarkan saja dengan sebuah lagu Stambul Langkuan. Lagu Stambul Langkuan ini yang kebenaran dipinta oleh Bang Bodong, katanya dinyanyikan oleh penyanyi dia tuh ADD katanya. Udah siapin tuh buat nyanyi. Tenang Bang Bodong. Stambul Langkuan. Lagu buat Bang Jaya Genteng. Kecipir kenapa layu? Kecipir kenapa layu Bang Jaya Genteng? Kamu ijaz jatuh di tanah. Kecipir ada kenapa layu Komandan Hasan? Buat Komandan Anol. Kalau jodoh masa kemana? Bang Jaya Genteng. Jangan dipikir sampai terlalu Bang Jaya Genteng. Dipikir sampai terlalu. Kalau jodoh masa kemana? Buat Bang Jaya Genteng. Bang Arnold. Ada umpan nama Rohaya Bang Jaya Genteng. Ada kucing mati dirinya. Bang Jaya Genteng. Sudah terlepas di tangan saya. Neng Lia, kalau lagu ini Bang Jaya Genteng naik ke atas. Ini favorit dia. Saya tarik, putus-putus talinya, aduh sayang. Kalau saya cari Abang Jaya Genteng yang baik hati budinya. Tarik Neng Lia. Siapa suka menggulung tenang Bang Jaya Genteng. Tenang ibu terima kasih. Siapa suka Abang Jaya Genteng menolong saya. Saya ditolong, terima kasih. Buat apa kebatang lidi Abang Jaya Genteng? Kalau lidi patah memang di dalam pulau. Buat Komandan Arnold. Buat apa Komandan Hasan cari yang sedih? Ini mah lagu dia ya. Nah, iya, makanya penaik ke atas. Naik dong asal lagu dia juga. Siapa suka Kak Bang Jaya Genteng, cari-cari yang sedih, aduh sayang. Tuh ngerokok lagi, Bu. Ngerokok lagi. Udah pasti ngerok terus. Iya. Aduh, pada lewer dah kantong. Sedih sekali ditinggal pulang. Tarik Bang Odan untuk Bang Jaya Genteng. Hey, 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 hey. Cipir anak kenapa layu? Hey, hey. Neng Mamai, ayo. Hey. Ya kalau jambu hijau jatuh di tanah. Abang Jaya, Abang Jaya. Dipikir ada Bang Jaya Genteng, jangan terlalu. Abang Jaya, Abang Jaya. Kalau jodoh kemana? Bapak Mandor Asa, Bang Jaya Genteng, Bapak Mandor Arno. Biru-biru bukan yang lain. Oi, oi. Hey. Ya kalau kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu Bang Jaya Genteng, bukannya main. Apa? Tuh, tuh Bang Adar. Enak amat ini Tuh, lagu. Bang Adar tuh udah Iya, dipisahin tuh. udah, Bang Jaya lah. Kesini kita samperin. Udah nggak usah pakai duit-duitan lah. Tuh samperin kita samperin. Iya. Ini tukang gendang tanya tuh rokoknya apa tuh? Hah? Rokok muluk. Gico. Gico masapnya bawa lumpur. Saya tarik Bang Jaya Genteng, putus-putus talinya. Jangan ditarik, dibetot ya. Iya. Ada rokok bool mah. Kalau saya cari Bang Jaya Genteng yang baik hati budinya. Terima kasih. Ayolah. Dua mawar dari kayangan Abang Jaya, Abang Jaya, Abang Jaya Genteng. Bunga lampai jatuh di tanah. Kalau belajar kenal Bang Jaya Genteng tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Baik-baik ada yang goyang. Gunung Sinur pasirnya putih. Tuh, udah ngerokok lagi. Kalau mabok kuda airnya dalam. Bangun tidur memang kepala pusing. Ini lagu dia. Iya, asal lagu dia kenain. Cuma kalau bukan No, meme lagi mecem-mecem aja no meme. kalau bukan baju dia, celana dia mah dia nggak bakal naik. Enggak naik. Iya, apa diadepin sih ya? Enggak. Ular. Dana tinggi. Saya paculin Abang Jaya. Kalau kata kita melenyoh ini lagu. Galak kemana pergi, saya susuli. Buat Bang Jaya Genteng. Kalau gue malu, gue Bang Bodong. Iya kalau roti-roti dalam bertampang. Dari dulu Bang Jaya Genteng, saya sudah bilang. Obat. Dari dulu sudah dibilang. Kalau setengah hati, si buat apa? Kalau saya tarik, putus talinya. Ya kalau saya cari yang baik hati budinya. Kalau saya cari Bang Jaya Genteng yang baik hati budinya. Saya cari yang baik hati budinya. Asal bisa menjaga diri. Idih, kalau kata kita melenyoh ini lagu. Iya. Aduh, Bang Jaya Genteng kantongnya aduk-adukan dia odol-odol. Ih, kalau kata kita melenyoh ini. Tes 1 2. Baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu Setambul Langkuan. Lagu ini kami kirimkan teruntuk Bapak Jaya Genteng, Bapak Mandor Edi, Bang Arnold. Semoga terhibur selalu bersama Lenong Sinar Terang. Kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat, Ibu Saibul Hajat sekeluarga. Semoga Allah memberikan keselamatan sekeluarga. Masih kami kirimkan teruntuk para pedagang. Semua para pedagang supaya laris manis Tanjung Kimpul. Dagangannya habis, duitnya kumpul. Kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Baiklah para hadirin sekalian, kita putarkan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Buat Komandan Rano, Komandan Hasan, buat Bang Jaya Genteng, buat Bang Bodong. Sayang di sayang, buah batu timbul kelapa. Buah Mengapa sayang? Buang satu tidak mengapa, kalau saya seorang bujang, Bang Jaya Genteng banyak yang sayang. Buat Bang Jaya Genteng. Jali, jali, ini lagunya saya. Jali, jali, ini lagunya saya menyanyi sama kawannya. Kipi rada kenapa layu, sayang di sayang, mangga Jaya. Bunga lambe jatuh di tanah. Bunga mawar dari kayangan. Sayang disayang, bunga lambe jatuh di tanah. Buat Komandan Hasan, Bang Jaya Genteng, buat Komandan Ano. Belajar kenal Bapak Hajar, tidak halangan saya. Belajar kenal tidak halangan. Baiklah baik Bang Kodok, ada yang punya. Bu Marni. Baju ada, saya kan suka bumi saya. Baju rada kan suka bumi, badan terajur jadi begini. Jai, Jai masih ketinggian. Halo. Turunin tali pinggangnya. Iya, turunin lagi. Iya. Iya. Baiklah para hadirin sekalian, baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Terus, teman lu siapa namanya? Teman lu siapa teman lu? Bolong. Juga kami kirimkan teruntuk Bang Bolong yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga ada Bapak Mandor Edi, ada Bang Jaya Genteng, ada Bapak Mandor Edi, ada Bapak Mandor Sarip. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Kami putarkan dengan sebuah lagu terakhir, lagu Setambul 2. Ya. Buat Pemandu Ranol. Iya, Pok. Kalau lagu Setambul mau bangun ntar pantat. Bener, Pok. Kita kalau ngedenger lagu Setambul pengen nikah lagi. Dia mah lagu yang lain mah nggak mau, dia mah Setambul mah ntar pantatnya bangun. Bang Jaya Genteng, Bapak Hajat sekeluarga, Pemandor Sarip, Pemandor Hasan. Kiri pinggang saya, pirilah pinggang, sama ratanya. Ingat saya, Pok. Kenapa, Bang? Ingat saya kalau lagu begini. Sama kalau lagu begini rasanya set. Set ya, Pok ya. Iya. Ingat lagi muda, Bang. Emang Pok udah tua? Tua. Pantas ompong. Ya, Abang jangan ke akar-akarnya apa kalau disebut ya ilah. Kayak Salah ditinggal pemandaran ini apa lembut sih manggilnya. Pengen dipersen apa lembut ini. Belum bangun-bangun ini rumahnya kalau duduk legit. Apa-apa rasanya pemandaran. Maka Mandor Arnold tuh, Bunda. Iya, asalnya masalah Istanbul juga kan nyabut. Mandor sewilayah cuma. Apa rasanya Pemandor Arnold? Terima kasih toh, ya manjur. Kalau ditinggal sama Pemandor Arnold. Anol. Apa rasanya? Terima kasih Pemandor Arnold, Pemarti. Kalau biru-biru Pemandor Arnold, birulah biru, jiwa manis bukan yang kain. Hey, Pemandor Hasan, Bang Jaya Genteng. Kalau kembang melati, kembang melati, jiwa manis jatuh di tanah. Kalau sakit rindu Bang Jaya Genteng, sakitlah rindu, jiwa manis bukannya main. Kalau jantunglah hati. Mas, kalau kata kita melenyoh ini lagu. Lenyoh lah kalau kata kita. Ini mana Bang Suwandi bolong ini? Iya, ada. Pemandor bule lagi ngeliatin lagi. Mandor bule mah emang teman kita dagang sayuran itu di Indo. Iya, Lola ada. Tuh, tuh, tuh. Mana? Banjarmasin kapal-kapal udara. Kopi pahit. Kalau saya tidur mendusin Pemandor Arnold, Belek. Bang Jaya Genteng, Bapak Bule, Bapak Sibul Hajat. Dengar suara gambang kromong sinar terang ini suaranya. Buat Pemarni yang punya samping. Ntar kenyabut lagi. Orang udah lama Komandan Arnold nggak ketemu temu. Empok nyirih, Pok. Ah? Empok nyirih. No, saya ada gambirnya. Ah? Terus? Iya, gambir aja keletuk. Ntar kan nyabut lagi Bang Adar. Tenang aja. Orang habis kena gusuran ya. Iya, mandor kanar tuh. Tanah tinggi, jembatan Papa. Wah, itu mendekat rumah Bang Kilap itu mah. Kalau Bang Arnold pergi, aduh sayang, tambahin lagi ntar. Pulang-pulangnya kapan? Kalau warung bingung, aduh sayang. Warung lah bingung, jiwa manis gedang sawangan. Galau belibis mandi, belibis mandi, jiwa manis sepanjang kali. Kalau hati saya bingung, Bandar Arnold, hati saya bingung, jiwa manis bagai layangan. Kalau sedih menangis, sedih menangis, jiwa manis sepanjang hari. Iya, makasih buat Bandar Arnold. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong. Kita kembali ke irama lagu-lagu dangdut. Bagi kaula muda dan tua yang senang lagu-lagu dangdut, mau goyang di panggung Sinar Terang, dipersilahkan. Yang penting tertib dan aman, terkendali.